Herkese merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Erkan, Merinç ve sevgilisi Yagmur Ozturk'ten güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunacağım. Yazgı dizisiyle başarıya ulaşan çiftlerden mutlu görüntüler, muhteşem paylaşımlar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.